Yani yu ũmbĩte na wĩĩta Joan. Eh? Na ndũndavĩtye. Ikwalika yu a character na yu na tambo tavya masekete. Yo anzomea na anzomea. Kwa so, yu kwa so. Thĩna wake nĩ kwĩtha ndew'aa thĩ. Ndew'aa thĩ, ũnokamũtavya kyaũ ndew'aa thĩ. Ona ndew'aa kĩndũ mũndũ. Yu nũkwĩw'a nĩwambĩe kwambĩa nĩnamũtetise. Na ndiamũtete na kĩtao mũcorrect. Nũkwona? Ndesa kwĩw'a. Nĩkwĩtha mũtwe wake ndĩsĩ wĩthaa wĩ vaa. Ti Ilovi ethaa Sultani, ona we ndĩsĩ kwĩthaa ethaa akwetye wĩa wĩ kũ vaa. Alright, alright. Aise mwendwa wa Mũtise Maweu, nĩ karibu na ũmũnthĩ twĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na tondũ nĩnamwathie kana o soon nĩngwĩthĩwa na mwanadada ũmwe ũla wĩthĩĩtwe aitesa kũtesa kũu mĩtandaonĩ, na vile vile ũla nĩnaisye kana ũsu nĩwe ũnooie wathi wa Masekete ũla ũkwĩtwa Vangĩthya. Na yu andũ manakũlya, wĩsa kwĩthĩa mũtandaonĩ andũ nĩmeũkũlya mũno mwanadada ũsu aumisye va, Masekete akwatie mũsichana ũsu va, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ ũtinyũ vaa nĩ na Joan. Karibu sana Joan. Asante sana. Yes. Yeah, thank you very much. We, unaumĩlile va? Huku, huku nduku. Kĩsinga, kĩsinga, mwaki, mwaki. O maũndũ amekuo. Ũtumĩte aũme matiwa mang'ethetye piũ nũndũ yaani ũndũ ũneekie intro ya wathi wa Masekete peke yake, ũla wavangĩthya. Ai, aũme maasya hapana. Makĩtĩtoa. Ai, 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 ũnatia aũme makĩtĩte kwa matete mau ta maue, ta maue, maikũlya mũtoto ũsu, mũtoto. Na yu nĩ mashambiki mwena akũlasya mũtoto ti ũva. Eka nĩkaolape. Masekete. Okay, Joan, yeah. Tutambĩte ũthi kũla kwĩ Masekete, nũndũ nĩmwona va. Aile bodyguard. Nenda wĩka just brief introduction. Yeah. Ũtavya mashambiki we nĩwo na wĩthĩawa va. Yeah. Okay, mashambiki makwa nye nĩtawa Joan Mũtheu, numĩte Ũkamba wa Makueni, vandũ vetawa Emali, nĩsomea Kisii University. Kũ nĩvo nambĩĩe kũactia, o kũla mũmbonaa tu clip, nu mũmbonaa ndi act, nĩkw'o nambĩĩe kũactia, na nesa kũkomana na andũ anene ta aya nĩ namo vaa, navika o vandũ vaa nĩ kana tũneenany'e nenyu. Yu atavye ĩ, nũndũ ĩvinda ĩmwe nĩnonaa ũyakti na Akisii, na yu Akisii asu nĩsaa kwona ũimaneenia o Kĩkamba. We wambĩĩe kũacti va, talanta ĩsu ya acting wamanyie ata kana wĩ nayo? Okay, nye nambĩĩe kũact tene nĩ mũini. Nambĩĩe kũact twasye nĩ ta naĩ class 4, class 3, class 4 vandũ vau. Na twana tũsomaa mĩsoa kanisa. Ĩĩ, mĩsoa nũndũ nye kuma nĩ class 4 na naĩ Mother Mary mpaka noka kuma class 8. O ndiact nĩ Mary, na vaĩ tũ concert tũngĩ twethaa ku nthĩnĩ, nthĩnĩ, nthĩnĩ. Nũndũ nonactĩte ta Lazarus. Nĩnactĩte ta mwana mpotevu. O ku kanisanĩ kũndũ naku naku. Na ala malaika meyovaa. Ĩĩ, na alaika asu. Aya, nĩ sukulu, nĩnainaa mbathi sya, nĩnekaa duet. Nĩnekaa solo verses. Nĩnaĩ wa drama nĩ sukulu. So, nakwa nathi Kisii. Nakomana ĩndĩ na andũ me kũact. Before Kisii, yes, school, twasye, nĩwa participate katika drama, na maybe nĩmwaendie at a certain level, maybe wasinda an award, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Okay, nye drama ĩla yandethisye school nĩ duet, nũndũ nĩnaendie nayo mpaka nationals. Twainaa wathi nĩ na kelĩtu kangĩ na twathi mpaka nationals. Ila ingĩ tatiawa va regionals. But hiyo duet ndo ilinifanya nikafika. Kwoou nĩ winaa? Nĩnainaa, lakini ndĩsĩ wasya weki ata, lakini no nĩtate. Yu na wĩna mwalimũ paa ũla wandĩkaa mbathi kũũ Ũkamba syĩndũ. Okay, nĩneena wasya pyũ. Ndũkwĩw'a kana yu this is the high time. High school yonthe nĩna wasya pyũ, nĩna wasya pyũ, lakini nalika campus. Campus yĩ maũndũ maingĩ ndĩsĩ wasya. Wĩthaa na wasya wingĩvĩte. Ngoja. Wĩthaa na wasya wingĩvĩte, na yu ũtoleka. Kũtoleka nĩ kũtoleka, no nĩtoleke ndira, no ĩtha nĩ ngũlonza, na mwandũ ava e studio, ndĩwa nĩ ngũlonza. Ndũlea kwĩ andũ matwa maile meana chapati. Meana mavula. Yeah. Yes. That's me. Na yu nĩngĩ ndiatana mũno nĩ ũkwona kũu Masakũ. Wauma va, by the way? Numie Kisii. Oh, the way from Kisii? Numie Kisii. Wa. Na yu, okay, nĩnaĩte Masekete ambĩtĩe. Nĩkwatia we ũkĩte nũndũ wakwa kana wĩna project ĩngĩ mwendesya? Nyona ya get to surprise kũka kwĩthiana na Masekete va. Mini chawe. We, Masekete va, we, we, we. Na yu ti we, ona wenye mana no naenda limili na ngwetwa simunye. Watele mwecho? Nĩwangũnĩa simũ, nĩwambĩta ndivikanie twĩthĩane na Joan. Inyuĩ mwĩsene inyuĩ. Asai. Vai kĩndũ tĩsene. Okay, kama ni kujuana sana tu, maybe kufanya kazi. Tunafanya kazi pamoja, tunafanya kazi. Okay, nĩtũthũkũmana. Lakini ndiĩsĩ kana nĩũkĩte suo, kwa ũndũ maybe wa Wa, okay, ve andũ twakomanĩa. Atavya John, ũnaumanisye vawe na Masekete. Masekete tũnaumanisye o kũu mtandaoni. Sababu yake nũndũ ĩkombo ĩsu, platform. Ĩkombo ĩsu yĩle twasovew'a na kũu matunĩ te vaa ĩũlũ wa nthĩ. No, yaani nũndũ mũraimu. You never know. Na sisyo ilooks, sura silyo ta mũsyaanĩw'e. Hey, tata hey. Wetiwe lakini. We. Ne sister from another mother. Ai, ithe akwa nĩwetiwe lakini ndiĩsĩ kana aĩsĩla kũ. Mandia neno nginya ĩkathaũka va. Aiye. Okay, Masekete ninye namũmanthie, namũmanthie Facebook kwanza. Nũndũ nakomanie na video yake TikTok. Na namũatĩĩa, yatumie video ekĩte waũjiawa na yatuma nĩatĩĩa video syake na syanijenga. Syanijenga, nake neethĩa Facebook nĩwatĩte namba yake vu. Nathi namantha namba ĩsu na namyosa na namũkũnĩa simũ. Namũkũnĩa e makosa. Namũtext WhatsApp. Esa kwosa ĩngĩ baadaye, namũkũnĩa simũ nĩw'o wesie kwosa baadaye na nĩw'o taneenie na mpaka tesovika vandũnĩ vaa. Kwoou in short nĩwamũcrashiĩte. Ti aĩ nĩnamũcrashiĩte. Nyie Masekete namũmanthĩa animente. Nũndũ nĩnendete wĩa wake. Syĩndũ ila wĩkaa kuku online, kuku social media, mbathi syake, the content itself nĩyanibamba. Nakwa nasya, yuyu nĩ nyaũ kĩkĩnzia kuonana na Masekete. Na tukakuja tukapatana, like, hata sikujua, tulikuja tukapatana tu na nikapata na yeye anataka kushoot nyimbo and I know how to act. Tukaingiana tu hivyo. Kwoou mwini na mũakita. Ĩĩ, mwini na mũakita ĩndĩ sya makomana kimana. Na mabambana. Ĩĩ, na mavangithya na kĩndũ. Veka ngũtavye Patrick to tũngĩ nĩ saa kwĩthĩa Masekete kuku aminĩte ndawa. Ai, Masekete matethae. Tũtwa hata tu. Katumwe kĩtavinga metho kasya thĩũ nĩ Masekete na ina. Atila break kĩthayonĩ ngamanya no kũla syĩthio kimana. Lakini ũseo wake thaa inena kĩla kyow'o. Sure. Chicho kĩtumi namũmanthie. Na natwĩie nĩwe chairman witũ. Ĩĩ, tiwe chairman nĩngĩ. Ĩĩ. Na twetĩkĩla nũndũ na vate chairman ũngĩ. Vaingwa chairman. No nginya tũketha na chairman. Ũloka kima yow'o vaingwa. Ala makia, andũ makia, ona makanisanĩ matawete. Ai, ũyũ nĩwe Masekete nĩwe Mister Chairman. Ĩĩ. Na nĩkyo kĩtumi namũmanthie. Na amantha nake, namũmantha nake amanthĩka. Yu kwatavya mashambiki, nĩ project myaũ mwendesi wĩ na Masekete, na wĩ na Masekete mwĩona kĩĩ no kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ kana nĩ mwĩ na long term plans? Okay. Project ila twendeesye nĩ na Masekete, actually, ti ĩmwe kana nĩ ilĩ kana nĩ itatũ, ni mingi sana na mi sioni zikiisha hivi karibuni. Nũndũ nye namũmantha animente, kĩndũ kya mbee animente, amente content yakwa, andetheesye, like, ku break through kũ kwa, kũ ningĩ social media, yani. Na navika, nakwatana nake, at least I'm seeing great things happening. Atie wasya mpaka ona nũnamwosie Yesũ kwĩsĩla Masekete. Ndesi wokovu ĩkyaũ na kĩtaku andũ measya, "Nimekombolewa, nimempokea Yesu kama sijui nini nini." Through Masekete nĩwe nĩnamanyie kwasya, "Oh, kũu mũndũ nĩwĩw'aa Yesũ amũlika." That's through Masekete. Nya ndineena YouTube channel na ndiũmũvitha. Nĩnakĩvingũie na kĩminĩte wiki tiwa? Like 5 days now. Yeah, ona kĩendee nesa vyũ and it's through Masekete. Na kĩsembete tũla mwaki wa Masai. Kĩsembete ona ndĩsĩ. Kwĩthano. Kĩsovoea vala kĩndĩ enda kĩvwe. Nenda mwaki ũsu wĩw'akanĩte ona wenda kũngũa, wenda kũngũsya kĩla kĩndũ vũngũsya. But tuna grow na yeye. Yu kĩla ndonya kũ challenge nĩ kana YouTube ĩtendaa ũzembe. Na content yendaa ũzembe. Yendaa mũndũ wĩkasĩte. Kũmalekelya kamwe, kamwe, kamwe ta ũndũ wonaa nzũkũ. Mũndũ aya nzũkũ aatĩanĩsye kamwe, kamwe, kamwe. No tũ disappoint kana wĩkĩa content itatũ na syĩvike itano, wĩkwatya ũndũ ũngĩ. Ayeyeye. Yu nĩwene yu nĩnavikie, nĩnaminie vatavwa ũndũ content syĩnthaa silye, ila syĩkwendeka, ũndũ syaĩle kwĩtha silye YouTube. Nĩsĩ nĩnethĩĩtwe ndĩkũna, ve kosokoso wa TikTok na ve content sya TikTok. So wethĩa nĩwanifafanulia kĩla kĩkwendeka YouTube. Na ĩndĩ andavya ũndũ syaĩle kwĩtha silye. Kwoou nye nĩna promisie ma fans kana, now that I know everything, CHT, I know everything, I'm sorry. I know something that can help me. Ndimavalũsya. Content nameie, content after content, moto moto, syĩndũ hivi hivi. Syĩndũ hivi hivi, na tweteela kwĩw'a. Hey, na iwe ũtakakemea andũ, yani. Twenda kwĩw'a andũ asu makemetwe kĩla mũthenya. Na yu kwatavie yu katika TikTok, nũndũ vau nĩvo yu ũshikĩte vyũ. TikTok, nini followers meana ata? Ũmũnthĩ nĩmbikisye 107K. Wa? Yeah. Ũkethwa isu syĩ YouTube. Keka isu syĩ YouTube, whatever nĩ wĩthĩa yu, wĩtha wa mbotha ndĩka. Yeah, yeah. Nĩngwona ũndũ siendee, no twelekele ku. Mbesa ila mbingĩ wa make katika TikTok? Pesa ila na make katika TikTok channel chakwa. Chaku, chaku. Kana okay, page yakwa. Hey, no tunene baadaye. Mbesa nĩ vithawa. Na okay, chama, sawa, no ngwatwa mikola kuonziani na nũndũ wa mbesa syakwa. Na no mwana mũnini. Nzũvĩe ndienda ũkw'a tene. We, nayo nini, nona wĩ collabo na mabest angĩ katika TikTok. Yeah, no twavyo collaborate na andũ meana ata ao nao? Okay, nĩnĩkĩte collabo na Mr. KK mwenyewe. Nĩnĩkĩte collabo na Gusii Comics. Na nĩnĩkĩte collabo na Lizzy Actress. Ũla ũngĩ nũ, ve kamwana kaa kethaa ke ka disabled ũu, ketawa Babushka Kenya. Nĩnĩkũnĩte content nako. Babushka naĩ nako Migori? Exactly. Yeah, nĩ ka Migori. Ĩĩ, kamwana kuti act ya nako Kisii. Tika kasomea law. Ĩĩ, kala kekĩte law, ke kala kekĩte ike katheu vyũ. Tinaĩ nako nini Migori vandũ vetawa Nyambohanse. He's my friend. Twĩ na kwa mwanake wĩtawa Ayamarwa. Kwoo nĩkw'o kũu. Ayamarwa nĩ wa vau Hispania na is the biggest in Africa when it comes to content creation. Nawe eka traveling vlogs. Na amba yuta yu last year. In 2 months, anatembeie Europe yonthe. Wow. Ambĩisye vaa Spain. Athi ũminĩa Greece. Na aminĩa Greece, akĩlanĩlya India. Asyoka athiũka India yonthe, athi Sri Lanka, oka Maldives, oka Kenya. Ĩla ũnalandie Kenya, I had to visit him, nĩmwĩe salute. Eish. Na tweeka video nĩ nake, andembesya akĩte villa ya 30 million. Andembesya ku ambonetie, ambonetie, aimbĩa, "Ĩno room ĩno nĩnengete my sister wĩtawa D Mwango." Nake D Mwango saa isu, immediately wĩ mũmention, aikũnĩa Marwa simũ e Philippines. Nĩkũlya kamwĩthaa na spirit wa wetwa aikũna simũ. Na ĩla tweekie nake video isu na ani endorse. The following day I was getting subscribers from Mexico, Cuba, Cambodia, Wow. Philippines, India, Sri Lanka. Nakwatie, like, overnight, 4,000 subscribers. Ne video yathi viral wethĩa the following day yũkĩte 30K. Na osa isu out of all, ala subscribers poka, ng'endile yĩmwe, yambe yombe vaase vu mbola, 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 yenda yefanya yeni boost channel. Na later those are the people ala makie channel chakwa. Ah, sorry. Kwoou yu watw'ĩka YouTuber na wetha wĩna channel chaku. First of all, make sure nĩweka later wa verification, na weke later wa two factor verification. Nĩnĩkĩte, both YouTube, nini, kwa email na kwa phone. And then ndũka entertain anybody wonthe ũkũka ailye ta ũkĩte kũpost kana ũkĩte kũtethya. Ĩsu ũkuĩ kĩng'ei. Andũ asu nĩnĩkomanĩte namo, by the way. Sure. Mũndũ nĩkwĩthĩa nũnonie, yu nũnavingũie ka YouTube channel na yona kaisongo kesa kwĩthĩa ew'a atonya kũmanage. No nĩtw'ĩke manager waku. I know this and this and this. No nĩthĩe ndi direct ũndũ kwĩka videos tũka manage channel kyaku kya YouTube. Nũndũ nĩndĩ kĩũ catch up, nĩndĩ kĩũ kwa, nĩndĩ kĩũ grow. No ĩsa kwĩthĩa na kwanana nũndũ nataviswe nĩ masekete, nĩlũmĩtye o akili va. Trust the process na mentor ũla wakwonisye, ndũkamũ despise. Sure. Until ĩvinda ĩla wĩw'a now you are fully grown. Wĩsĩ mwĩĩtu aana nũtwawa kana mwanake aana nĩwakaa kasũmba kake o vayote. At that very moment, ũkethĩwa kyĩ kyaũ yĩ right, lakini right now, don't listen to many voices, they will confuse you. Sure. You end up even you could give up ne content. Yeah, na so yu nenda twĩmina masekete ũtavya. Yu Joan, you know. What next? John ti actor. John vaise vae katika YouTube channel chake nĩwaandĩkĩte kana, "This is my official channel. Mimi ni msanii, mimi ni actor, ninafanyanga one, two, three, mi ni content creator, mi naweza nikawa brand ambassador wa kitu fulani." Like, we nĩwĩtawa, no brand ya syĩndũ. Nĩkwĩtwa na andũ ma myako, ona andũ ma mavati, andũ ma kyaũ, aka brand syĩndũ sya mũthemba ũsu. Andũ ma betting, andũ ma kyaũ, na act, ũkethĩa nĩwĩka ata, nĩwa sell syĩndũ isu. So, we nĩ wosu. Nothing more. Yes. What else do you want? Na ndũmũrekodi kawathi kamwe nũndũ noni abamba vau nesa vyũ na nĩwaw'a nĩwaina, ena wasya, ĩkĩta kwĩfanya tu nĩ ena wasya. Mũndũ wa mtu wa studio, ena wasya. Kamwakatithya kio, ũu wona walipuka. Okay, yeah. Twasye, enda kwina no kwina. Enda kwina no kwina, lakini kwa oyu nũndũ content nĩ mbingĩ, kwanza ila wakitite nĩ mbingĩ. Nĩ mbingĩ vyũ. We are editing them, we are trying to to color correct it and maybe to arrange everything and at least we upload for the fans. Mwĩna kawathi kangĩ ũmũficha vo soon? Kwa ũyu kwa wathi bado, wacha mwanzo tu, eka twambo meja mũno na channel chake cha YouTube. Okay. Twambo meja nake. Okay. Okay, Joan, Yeah. Twĩmina ndeto ya, I mean, ndeto ya mũthya, ũtonya kwĩa ata you, what can you tell your fans, you? Okay, my fans, nye nĩtonya ũmatavya tu maendee na ku subscribe my YouTube channel, ma comment na maisha, at least content nĩyavikĩa kĩla mũndũ. Ĩtawa, channel chakwa kĩtawa Joan Mutheu. Joan Mutheu nĩyo ĩsyĩtwa yakwa ya YouTube, na pia TikTok utanipata kama Joan Mutheu. Facebook bado niko kama Joan Mutheu. Hapo utanipata sawa sawa. So mwendelee kushare, kunifollow and you like my content so that I grow. Ni nyinyi tu mtanisupport and I'll appreciate. Yu kwalika your character na yu na tambo tavya Masekete. Yo anzomea na anzomea. Kwa so, yu kwa so. Thĩna wake nĩ kwĩtha ndew'aa thĩ. Ndew'aa thĩ, ũkamũtavya kyaũ ndew'aa thĩ. Ona ndew'aa kĩndũ mũndũ. Yu nĩwambie kwambia nĩnamũtetise. Na ndiamũtetea kĩtao mũcorrect. Nũkwona? Ndesa kwĩw'a. Nĩkwĩtha mũtwe wake ndĩsĩ wĩthaa wĩva. Ti Ilovi ethaa Sultani, na we ndĩsĩ kwĩtha ethaa akwetye wĩa wĩkũva. Mũsaisi mwana. Nĩnatata ndikauma. Ndũnauma. Ona tio bado nambeta kosa. Etele kosokoso. Matwa meana ma chapati. At least ũmũnthĩ Ngai meana chapati, mauta, kosokoso. Mauta imandetea. Ũmũnthĩ nĩtoko syonthe. Okay, mũsaisi mwendwa, tondũ weew'a ĩndĩ nĩtwavika mũthya wa kĩlungu kĩĩ kitũ, na twĩ nake Joan Mũtheu, ambaye nĩ TikToker mũnene mũno, waktĩte na macomedian aingĩ ma na kũu Kisii, Wanga Comedy, na angĩ aingĩ ala watũtavya vava. Na ĩndĩ yuyu nĩtwĩsĩ mena Masekete vava, na wona mena Masekete nĩsĩ ve syĩndũ syũkĩte. Tweteele syĩndũ. Tweteele syĩndũ myaki myaki, na tafadhali tũsupport dada ũũ. No ũmwe witũ, mũkamba witũ, tũmũnenge subscribers, tũmũnenge likes, na tũishare, na pia tũicomment, tũmũmotivate, tũmũencourage. Na kwoou mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩtha twĩvika vau, na endeea kwĩtha naitũ vava. Tũkolwe nĩ ũsubscribe katika channel kya Mũtĩsya Mawau, tũkolwe nĩ ũsubscribe katika channel kya Masekete, na kĩla kĩngĩ kya Twende Twendete, na ĩndĩ tũkwenda kũete syĩndũ nzeo paa mtandaonĩ ũũ wa YouTube. Athimwa mũno. Thank you, thank you. Ngetheka no we mongethya na matwa. Mavua, mavula.